El mensaje apareció en mi pantalla como un puñetazo en el estómago. Hola. Javier. ¿Eres tú? Dios. No puede ser. Mi corazón se detuvo en seco. El teléfono temblando en mi mano sudorosa mientras el mar de Vigo rugía a lo lejos. Indiferente a mi pánico. Ángel. El mejor amigo de mi padre. El hombre que había sido como un tío para mí desde que era un crío. Me había escrito desde Grindr. Y en ese instante supe que mi mundo secreto acababa de colisionar con el real de la peor manera posible. Era una noche de verano en Vigo. De esas que en Galicia te envuelven en una niebla salada que huele a mar y a promesas rotas. Tenía 22 años. Acababa de mudarme de vuelta a casa después de un semestre caótico en Madrid, donde había probado por primera vez el sabor amargo de la libertad, fiestas en Malasaña, besos robados en callejones oscuros y esa app que descargué una noche de insomnio, pensando que nadie de mi pasado la vería nunca. Mi padre, Rubén, era el típico gallego de interior. Un carpintero viudo que criaba a su único hijo con mano dura y silencios largos. Ajeno a mis demonios. O eso creía yo. Ángel. En cambio, era el contrapunto, el amigo de la infancia de papá. El que llegaba los fines de semana con botellas de albariño y chistes subidos de tono. El que me enseñó a pescar en la ría y a no tenerle miedo a las tormentas atlánticas. Alto. Con esa barba perpetua que le daba un aire de pirata moderno. Y ojos verdes que siempre parecían ver demasiado. Pero esa noche, en mi habitación con vistas al puerto, todo cambió. El match había sido casual, su perfil decía aventurero de 45. Vigo y alrededores. Busco conexión real. No dramas. Foto borrosa de torso desnudo en una playa. Nada que delatara quién era. Yo. Con mi foto de perfil anónima, solo mi nuca contra el skyline de Madrid. Respondí con un hola. ¿Qué tal la noche?, pensando en una charla ligera. Quizás un encuentro fugaz para ahogar el vacío que me carcomía desde que volví. Mi madre había muerto cuando yo era niño. Y papá se había refugiado en su taller, dejando que yo creciera entre astillas de madera y el eco de sus ronquidos. Nunca hablamos de sentimientos, en Vigo. Los hombres no lloran. Solo beben y fingen que el viento se lleva todo. El primer mensaje de él fue inocente, bien. ¿Y tú? ¿De por aquí? Yo. Idiota. Respondí, sí. Nacido y criado. La ría me tiene atrapado. Y entonces. El mazazo. Su siguiente texto llegó con una foto, su cara. Sonriente. En una terraza con vistas a las Islas Cíes. Ángel. Mi ángel. El que me regaló mi primera caña de pescar. Tiré el teléfono contra la cama. El corazón latiéndome como un tambor de samba en una romería. ¿Qué coño hacía él en Grindr? ¿Sabría quién era yo? Mi perfil no tenía nombre completo. Solo Javi-22. Pero Vigo es un pueblo grande disfrazado de ciudad, la gente se huele. Corrí al baño. Me salpiqué agua fría en la cara. Mirando mi reflejo, ojos oscuros heredados de mamá. Cabello negro revuelto. Una mandíbula que empezaba a endurecerse como la de papá. ¿Y si era un error? ¿Y si solo era un tipo que se parecía? Pero no. Era él. Respondí. ¿Las manos temblando, Ángel?
¿Eres el ángel de Rubén? Silencio. 2 minutos que duraron una eternidad. Luego, joder. Javier. Sí. ¿Qué haces tú aquí? Su voz en mi cabeza. Grave. Con ese acento vigués que arrastra las R's como olas. No dormí esa noche. Me tumbé en la cama. El techo agrietado mirándome con acusación. Mientras el puerto bullía de sirenas lejanas. Pensé en huir. Borrar la app. Fingir que nada. Pero algo en mí. Esa parte rebelde que Madrid había despertado. Me impulsó a escribir, lo mismo que tú. Supongo. Buscando algo real en este puto mar de mentiras. Su respuesta llegó al amanecer, hablemos. En persona. Mañana. En la playa de Samil. A las 7. Ven solo. El sol se ponía cuando llegué a Samil. La arena fría bajo mis zapatillas. El Atlántico murmurando secretos que no quería oír. Él estaba allí. De espaldas. Silueta contra el horizonte naranja. Fumando un cigarro que el viento le robaba el humo. Se giró. Y sus ojos, esos ojos que siempre me habían parecido amables, ahora ardían con una mezcla de culpa y hambre. Javier. Dijo. Voz ronca. Apagando el cigarro con el pie. Esto no debería haber pasado así. Caminamos en silencio al principio. Las olas lamiendo nuestros pies. El cielo tiñéndose de púrpura como una herida abierta. Me contó fragmentos, su divorcio hace años. La soledad de ser el eterno soltero en las cenas con Rubén. Como la ápera su escape. Un mundo paralelo donde no era el tío Ángel de nadie. Yo le hablé de Madrid. De los chicos que venían y se iban como tormentas. De cómo volver a Vigo me había hecho sentir como un pez fuera del agua. Tu padre no sabe nada de esto. Murmuró él. Deteniéndose para mirarme. Ni de mí. Ni de ti. Y no debes saberlo. Asentí. Pero en mi pecho. Algo se removía, no era solo miedo. Era deseo. Ese hombre. Que había sido familia. Ahora me veía de verdad. No como el hijo de su amigo. Sino como Javier. El hombre que ardía por dentro. Nuestra primera noche juntos fue un torbellino. Terminamos en su piso en el Casco Bello. Un laberinto de calles empedradas donde el pasado se entremezcla con el salitre. Bebimos vino de la ría. Nos reímos de anécdotas tontas, como aquella vez que me pilló robando galletas en casa de papá. Y luego. Inevitablemente. Nos besamos. Sus labios sabían a tabaco y a mar. Ásperos contra los míos. Y por un momento. Olvidé el abismo que se abría bajo nosotros. Sus manos. Callosas de años manejando barcos de pesca. Recorrieron mi espalda con una ternura que me rompió. Eres tan joven. Susurró contra mi cuello. Tan puro. No quiero joderte la vida. Pero lo hizo. Y yo lo dejé. Porque en ese instante. En la penumbra de su habitación con vistas al puerto. Me sentí vivo por primera vez en años. Los días siguientes fueron un secreto febril. Nos veíamos a hurtadillas, un café rápido en la Praza do Rei. Un paseo por el monte do Castro donde las ruinas celtas nos ocultaban. Él me contaba historias de su juventud.
De cómo Rubén y él habían soñado con escapar de Vigo en los 80. De amores fugaces en las tabernas del puerto. Yo le confesaba mis miedos, el pánico a decepcionar a papá. La culpa de desear a alguien que era casi familia. Esto es un error. Decía él a veces. Apartándose. Pero sus ojos lo traicionaban. ¿Y yo? Con la arrogancia de la juventud. Respondía, los errores son los que nos hacen reales. Pero los secretos en Vigo no duran. La ciudad es como una red de pesca, todo se enreda tarde o temprano. Una tarde. Mientras caminábamos por las ruadas ostras. Vi a mi padre al fondo. Cargando sacos de madera hacia su furgoneta. Ángel se tensó a mi lado. Su mano rozando la mía por un segundo antes de soltarla. «Vete», me susurró. Corrí. El corazón en la garganta. Pero no antes de ver la mirada de Rubén, no de sospecha. Sino de tristeza. Como si oliera el cambio en el aire. Esa noche. En casa. Papá me esperó con una cerveza en la mesa. Hijo. ¿Estás bien? Te veo distraído. Mentí. Como siempre, solo el trabajo. Papá. Nada más. Pero sus ojos. Idénticos a los míos. Me perforaron. Rubén era un hombre de pocas palabras. Pero cuando hablaba. Cortaba como un hacha. Ángel me dijo que te vio el otro día. ¿Parecías? Perdido. Mi estómago se revolvió. ¿Qué le había contado? ¿Todo? No. Imposible. Ángel era leal. O eso creía. Los encuentros con Ángel se volvieron más intensos. Más desesperados. Una noche. En su barco amarrado en el puerto. Bajo un cielo estrellado que parecía burlarse de nosotros. Hicimos el amor con la urgencia de quien sabe que el tiempo se acaba. Susurró mi nombre como una oración. Y yo me perdí en él. En el olor a sal y a sudor. En la forma en que su cuerpo encajaba con el mío como si hubiéramos sido tallados para eso. Te quiero. Le dije después. Tumbados en la cubierta. El mar meciéndonos. Se quedó en silencio. Demasiado tiempo. Javier. Esto no puede ser. Tu padre. Yo. No terminó la frase. Pero supe lo que venía, el fin. Al día siguiente. Todo explotó. Recibí un mensaje de papá, ven al taller. Ahora. Corrí por las calles empedradas. El viento atlántico azotándome la cara como un latigazo. El taller olía a sierra y a traición. Rubén estaba allí. Con una foto en la mano, una captura de pantalla de Grindr. Nuestros perfiles lado a lado. ¿Qué coño es esto? ¿Javier? Su voz era un trueno bajo. Ojos rojos de rabia contenida. Ángel. ¿Mi mejor amigo? ¿Con mi hijo? No pude hablar, las palabras se me atascaron en la garganta como espinas. Ángel llegó minutos después. Convocado por papá. Su cara era un mapa de culpa. Pálida bajo la barba. Rubén. Escúchame. Pero papá no escuchó. Le lanzó la foto. Y luego un puñetazo que lo tumbó contra una pila de tablas. Traidor.
¡Hijo de puta! La sangre no manó, gracias a Dios. Pero el crujido de la madera bajo Ángel fue peor que cualquier herida. Yo grité. Me interpuse. Pero Rubén me apartó como a un niño. Fuera de aquí. Javier. Esto es entre hombres. Huí al puerto. Lágrimas quemándome las mejillas. El salitre pegándose a mi piel como una segunda traición. ¿Cómo lo había sabido papá? ¿Ángel se lo había dicho? No. Peor, yo mismo. En mi estupidez. Había dejado la app abierta en el teléfono. Y papá. Curioseando como hacía a veces con mis cosas. Lo había visto. El secreto no era de Ángel, era mío. Y lo había arrastrado a él al abismo. Esa noche. Solo en mi habitación. El teléfono vibró, Ángel. Lo siento. Tu padre me odia ahora. Pero no me arrepiento de ti. Lloré hasta el amanecer. El mar de Vigo cantando una nana cruel. El conflicto apenas empezaba, las mentiras se deshilachaban. Y en su lugar. Un huracán de emociones que nos arrastraría a todos. Los días siguientes fueron un infierno silencioso. De esos que en Galicia se disfrazan de lluvia fina y niebla espesa. Pero que te calan hasta los huesos. Papá no me dirigió la palabra, se levantaba al alba para el taller. Volvía tarde oliendo a cerveza y serrín. Y se encerraba en su habitación con la puerta atrancada. Yo vagaba por Vigo como un fantasma, la Praza de América. Vacía bajo el diluvio, el mercado da Pedra. Donde los puestos de marisco me recordaban el estómago revuelto, el Castro. Con sus piedras antiguas que parecían juzgarme. Ángel desapareció, su barco se mecía solo en el puerto. Y su piso en el casco bello estaba a oscuras. Intenté llamarlo. Pero el teléfono iba directo al buzón, déjame un mensaje. Soy Ángel. ¿O no? Da igual. La culpa me devoraba. No por lo que había hecho eso. En el fondo, lo asumía como parte de mí. Sino por el daño colateral. Rubén. Mi padre. El hombre que me había criado solo después de que el cáncer se llevara a mamá cuando yo tenía 8 años. Ahora me veía como un extraño. Recordaba sus sacrificios, las noches en vela terminando muebles para pagar mi universidad. Las romerías en honor a la Virgen donde me cargaba a hombros para ver los fuegos artificiales. ¿Y yo? Le había clavado un cuchillo en la espalda al acostarme con su mejor amigo. O peor, al enamorarme de él. Una semana después. El destino o el diablo me jugó otra mala pasada. Estaba en el bar O Bello. Un tugurio en la Rúa Canceleiro con paredes ahumadas y olor a pulpo a feira. Ahogando mis penas en un tinto de verano. Cuando entró él. No Ángel. Sino papá. Sus ojos se clavaron en mí como anclas. Y por un segundo. Pensé en huir por la puerta trasera. Pero Vigo es pequeño, no hay escapatoria. Se sentó frente a mí. Pidió una caña. Y esperó. El silencio entre nosotros era más pesado que el humo de los cigarros de los pescadores en la barra. ¿Por qué? ¿Javier? Soltó al fin. Voz quebrada como una ola contra los acantilados de Cies. No era rabia, era dolor puro. De ese que te hace cuestionar todo. Ángel es como un hermano para mí. ¿Y tú? Tú eres mi sangre.
Las palabras se me atascaron. Pero las escupí, papá. No lo planeé. Solo pasó. Soy gay. ¿Sabes? Lo he sido siempre. Pero en esta casa, con sus silencios, nunca pude decírtelo. Él se quedó inmóvil. La espuma de la cerveza goteando en la mesa de madera astillada. Gay. Repitió. Como si probara la palabra por primera vez. En Vigo. En su generación. Esas cosas se susurraban en las tabernas. No se gritaban en familia. Le conté todo, Madrid. La app. El match accidental. Omití los detalles íntimos. Pero no el sentimiento. Ángel me ve. Papá. Me ve de verdad. No como el niño que rompió el brazo pescando con él. Rubén bajó la cabeza. Las arrugas en su frente profundizándose como surcos en la tierra gallega. Yo lo sabía. ¿Sabes? De ti. Tu madre me lo dijo antes de morir, Rubén. Nuestro chico es sensible. Cuídalo. Pero de Ángel. Joder. Eso duele. Bebió un trago largo. Y por primera vez, vi lágrimas en sus ojos. Perdóname. Hijo. Por no haberte preguntado nunca. Salimos del bar tambaleándonos. La lluvia nos empapaba como un bautismo forzado. Caminamos hasta el puerto, donde las luces de los barcos parpadeaban como estrellas caídas. Hablaré con él, murmuró papá. Pero no por ti. Por nosotros tres. Me abrazó entonces. Torpe. Con olor a taller y a mar. Y lloré contra su hombro como no lo hacía desde niño. Era un paso. Frágil como una concha. Pero real. Al día siguiente. Ángel reapareció. Me citó en la playa de Rodas. En las CIES había alquilado un barco para el día. Escapando de la ciudad como un exiliado. El ferry nos dejó en esa arena blanca que parece de otro mundo. El agua turquesa lamiendo las dunas. Él estaba sentado en una roca. Mirando el horizonte. Con una botella de queimada en la mano. Tu padre me llamó. Dijo sin preámbulos. Me dijo que no te merezco. Que eres demasiado bueno para un cabrón como yo. Su voz temblaba. Y vi moretones en su mandíbula. Recuerdos del puñetazo de Rubén. Nos sentamos juntos. Las olas susurrando absoluciones. Le conté la charla con papá. Como el viejo había empezado a romper sus murallas. Quiere verte. Le dije. No para pegarte. Sino para entender. Ángel rió. Amargo, entender. A mis 45. Después de una vida fingiendo. Me casé con Marta por él. ¿Sabes? Por encajar en el molde. Pero el amor. El amor de verdad. Lo encontré tarde. Y en el peor lugar. Me tomó la mano. Sus dedos entrelazados con los míos. Y por un momento. El mundo se redujo a eso, piel contra piel. Bajo un sol que quemaba como la verdad. Pero los idilios en las CIES duran lo que un chapuzón. De vuelta en Vigo. El conflicto escaló. Papá organizó una cena en casa,
pulpo A con acento galega. Empanada de souvas. Y un albariño que sabía a traición. Los tres alrededor de la mesa de roble que él mismo había tallado. El aire cargado como antes de una tormenta. Rubén miró a Ángel con ojos duros. Explícame. Cabrón. ¿Desde cuándo? Ángel tragó saliva. Su plato intacto. Desde siempre. Rubén. Pero lo negué. Por ti. Por la familia. Por esta puta sociedad que nos come vivos. Papá golpeó la mesa. Los cubiertos saltando. Mi hijo. Javier es como un hijo para ti también. ¿Cómo pudiste? La discusión se volvió un torbellino, gritos que retumbaban en las paredes encaladas. Acusaciones volando como chispas. Tú lo iniciaste. Espetó papá. No. ¿Tú lo empujaste al armario con tu machismo gallego? Contraatacó Ángel. Yo me quedé en medio. La voz ahogada, basta. Esto no es sobre vosotros. Es sobre mí. Pero nadie escuchaba, el dolor era un monstruo que devoraba todo. Ángel se levantó. Derribando la silla, me voy. No puedo más. Corrió a la puerta. Y yo lo seguí. La lluvia azotándonos en el umbral. Quédate. Le supliqué. Agarrándole el brazo. Sus ojos, nublados por la lluvia y las lágrimas, me partieron. No puedo. Javier. Tu padre nunca me perdonará. Y yo. Yo te amo demasiado para verte sufrir por mi culpa. Me besó entonces. Feroz. Desesperado. El sabor a sal y a quemada en la boca. Luego se fue. Desapareciendo en la noche viguesa como un barco en la niebla. Papá y yo nos quedamos solos. El pulpo enfriándose en la mesa. Lo siento. Murmuró él al fin. Voz rota. ¿No quería esto? Lo abracé. Y por primera vez. No había barreras. Pero el vacío que Ángel dejó era un pozo negro. Y supe que el verdadero conflicto apenas empezaba, el de elegir entre el amor prohibido y la familia que me había dado la vida. Pasaron semanas de agonía. Yo trabajaba en una librería en la Rua do Prado. Rodeado de tomos polvorientos que hablaban de amores imposibles Cervantes. Rosalía de Castro. Pero ninguno como el nuestro. Papá intentaba reconectar, me llevaba a pescar. Como en los viejos tiempos. Y hablábamos de todo menos de lo obvio. La vida es como el mar. Decía él. Lanzando el sedal. A veces te arrastra. Pero aprendes a nadar. Yo asentía. Pero por dentro. Me ahogaba. Una noche. Recibí una llamada de un número desconocido, era la ex de Ángel. Marta. Desde A Coruña. Javier. ¿Eres tú? Ángel está mal. Muy mal. Bebe como un loco. Y dice tu nombre en sueños. Mi corazón se aceleró. ¿Dónde está? En su barco. Pero ten cuidado, Rubén me juró que te mataría si volvías a verlo. Colgué. El pánico clavándose como un arpón. Corrí al puerto bajo la luna llena. Las farolas proyectando sombras largas como dedos acusadores. El barco de Ángel se mecía solo.
Luces tenues en la cabina. Subí a bordo. El olor a ron y a sal golpeándome. Lo encontré desplomado en la cubierta. Botella en mano. Barba descuidada. Ojos hundidos. ¿Javi? Balbuceó al verme. ¿Ver? Esto es el fin. No me fui. Lo abracé. Su cuerpo temblando contra el mío. Y lloramos juntos bajo las estrellas atlánticas. No es el fin. Le susurré. Lucharemos. Pero en ese momento. Oí pasos en el muelle, papá. Con una linterna en mano. La cara una máscara de furia y desesperación. El alto Trao nos había alcanzado. ¿Y el mar? Testigo eterno. Se agitaba como si supiera que la tormenta apenas comenzaba. Papá se detuvo en el muelle. La linterna temblando en su mano como si el peso de lo que veía lo paralizara. La luz cortaba la noche. Iluminando la escena como un juicio divino, Ángel y yo abrazados en la cubierta. El ron derramado brillando como lágrimas plateadas. El barco crujiendo bajo el oleaje impaciente. ¿Basta? Rugió Rubén. Voz amplificada por el viento que azotaba el puerto de Vigo. Saltó a bordo con una agilidad que no le conocía. Sus botas resonando en la madera húmeda. Suéltalo. Ángel. Es mi hijo. Joder. Ángel se apartó de mí. Tambaleante. El rostro pálido bajo la barba enmarañada. Rubén. Por Dios. No es lo que piensas. Pero lo era. Y todos lo sabíamos. Papá avanzó. Los puños cerrados. No para golpear, esa rabia inicial había mutado en algo más profundo. Un dolor que le retorcía las facciones como a un pescador que ha perdido la red. Lo que pienso es que me has robado. A mi mejor amigo. Traicionándome, a mi hijo. Corrompiéndolo. La palabra corrompiéndolo me golpeó como un latigazo, era el eco de generaciones de machismo gallego. De tabúes que se susurraban en las romerías y se ahogaban en Albariño. Intervine. Poniéndome entre ellos. El corazón martilleándome el pecho. Papá. Para. Nadie me ha robado nada. Yo elegí esto. Ángel. A este amor que, aunque te duela, es real. Mis palabras colgaron en el aire salino. Pesadas como anclas. Rubén me miró. Sus ojos, esos ojos que me habían visto nacer, ahora nublados por la traición. ¿Amor? ¿Esto? Es una aberración. Javier. En Vigo. En nuestra familia. No hay sitio para. ¿Para esto? Señaló vagamente entre nosotros. Como si fuéramos una mancha que pudiera borrarse con un trapo. Ángel. Recuperando algo de compostura. Se irguió. Rubén. Escúchame. No te he traicionado por maldad. Te quiero como a un hermano. Desde que éramos críos robando manzanas en el huerto de tu abuelo. Pero Javier. Él me despertó algo que negué toda la vida. Por ti. Por todos. Su voz se quebró. Y vi en él al hombre vulnerable que Madrid nunca conoció, no el aventurero de la app, sino el chico de Vigo que soñó con escapar y se quedó atrapado en las redes del deber. La confrontación se extendió como una marea alta.
Papá se sentó en un cajón de aparejos. Derrotado. La linterna rodando a sus pies. Hablamos o intentamos durante horas. El mar como único testigo imparcial. Le conté a papá mis miedos más profundos, el terror a ser rechazado. La soledad de esconder mi orientación en una ciudad donde el viento lleva chismes más rápido que las gaviotas. Mamá lo sabía. Confesé. Voz temblorosa. Me dijo una vez. Antes de irse, sé valiente. Mi niño. El corazón no entiende de normas. Rubén sollozó entonces. Un sonido gutural que me rompió, el viudo estoico. El carpintero inquebrantable. Hecho trizas. Ángel intervino con su propia confesión. Un secreto que había guardado como una herida supurante. Me casé con Marta porque tú lo esperabas. Rubén. Después de que perdieras a Elena. Te dije, yo te cuido. Pero era mentira. La quería como amiga. No como mujer. Y cuando ella se fue. Me quedé solo. Fingiendo en las cenas. En las pescas. Hasta Javier. Él me salvó. Papá lo miró. No con odio. Sino con una comprensión naciente. Frágil como el cristal de una queimada. ¿Me salvaste tú a mí? Ángel. Cuando Elena murió. Fuiste el único que no me dejó solo. Pero esto. Duele como el infierno. Al amanecer. Con el cielo tiñéndose de rosa sobre la ría. Tomamos una decisión difícil, espacio. Papá se fue a casa. Prometiendo intentarlo por ti. Hijo. Por nosotros. Ángel y yo nos quedamos en el barco. Exhaustos. Pero unidos en una intimidad nueva. Marcada por las cicatrices. Hicimos el amor despacio. Con la ternura de quien ha mirado al abismo y ha vuelto, sus manos trazando mapas en mi piel. Mis labios susurrando promesas contra su pecho. Te amo. Repetí. Y esta vez él respondió, y yo a ti. Javier. Pase lo que pase. Pero el respiro fue breve. Vigo. Con su alma chismosa. No perdona los escándalos. Una semana después. El rumor corrió como reguero de pólvora, el hijo de Rubén el carpintero. Con el viudo del puerto. ¡Qué vergüenza! En el mercado. Las vecinas cuchicheaban detrás de las cestas de berberechos, en el taller. Los clientes de papá lo miraban de reojo. Él los soportaba en silencio. Tallando muebles con furia contenida. Pero yo veía las grietas, ojeras profundas. Manos temblorosas. Una noche. Me confesó, me piden que te eche. Javier. Dicen que mancho el nombre familiar. Su voz era un susurro roto. Pero no lo haré. Eres mi sangre. Ángel. Por su parte. Se hundía en el alcohol, el barco se convirtió en su refugio. Pero también en su cárcel. No puedo mirarte sin pensar en él. Me dijo una tarde. Mientras remendábamos redes en la cubierta. Rubén es familia. Y yo lo he roto todo. Intenté convencerlo de que habláramos con un terapeuta, en Vigo hay uno discreto. En la asociación LGTB de la calle Arenal. Pero él se cerraba como una almeja. Los gallegos no hablamos de estas cosas. Las enterramos.
El conflicto interno me carcomía. Amaba a Ángel con una pasión que me quemaba. Pero la culpa por papá era un veneno lento. Soñaba con ellos dos, en uno. Ángel y yo huíamos a las CIES para siempre, en otro. Papá me rechazaba. Y yo me perdía en el mar. La tensión culminó en una romería a la Virgen de la Victoria. En agosto. Cuando Vigo se llena de farolillos y música gaita. Fuimos los tres. Por insistencia de papá como familia. Aunque duela. La plaza bullía, empanadas humeantes. Corros de amigos bebiendo orujo. Niños correteando entre faldas de chulapas. Pero el destino. Caprichoso como el viento de la ría. Nos tendió una trampa. En medio de la fiesta. Un primo lejano de papá, un homófobo empedernido de olla, nos vio, Ángel y yo. Nuestras manos rozándose accidentalmente al pasar un vaso. Maricones. Gritó. Lo suficientemente alto para que cabezas se giraran. La multitud murmuró. Ojos curiosos clavándose en nosotros. Papá palideció. Pero en lugar de apartarse, se plantó delante. Cállate la boca. Manuel. Son mi gente. Y si no te gusta, vete al carajo. El gesto me conmovió hasta las lágrimas. Pero Ángel se derrumbó. Esa noche, en el barco, me confesó el peor secreto, Rubén y yo. Una vez. Hace años. Después de que perdiera a Elena. Nos besamos. Borrachos. En esta misma cubierta. Lo negamos. Lo enterramos. Pero ahora. Todo sale a flote. El mundo se me cayó a los pies. ¿Un triángulo? ¿Celos enterrados? El conflicto se volvía un laberinto, amor. Traición. Ecos del pasado. Decidí una confrontación final. Organicé una cena en casa. Con vino y verdades. Papá llegó primero. Oliendo a taller. Hijo. Si es para arreglarlo. Cuenta conmigo. Ángel tardó. Pero vino. Con ojos rojos y una botella bajo el brazo. Sentados. El aire cargado. Solté la bomba, Ángel me lo contó todo. Aquella noche. Contigo. Silencio. Rubén miró a Ángel. No con rabia, sino con una tristeza antigua. Lo recuerdo. Admitió. Y lo odio aún. Por no haberlo enfrentado entonces. La discusión que siguió fue el núcleo del huracán, acusaciones de cobardía. Confesiones de amores reprimidos. Lágrimas que lavaban décadas de mentiras. Te quería. Rubén. Sollozó Ángel. Pero no como él te quiere ahora. Papá. Roto. Extendió la mano, y yo a ti. Hermano. Pero Javier es el futuro. El perdón no fue fácil, fue un parto doloroso. Pero brotó. Humano. Gallego, con abrazos torpes y promesas susurradas. Sin embargo, el Alto Trao aún guardaba una sorpresa. Al día siguiente. Encontré una nota de Ángel, necesito tiempo. Para sanar. Vuelve a Madrid. Javier. Te amo. Pero no puedo arrastrarte más.
El pánico me invadió, corrí al barco. Vacío. Había zarpado solo. Hacia mar abierto. Dejando un mensaje, esto es lo mejor. Para todos. El abandono me dejó hecho trizas. PHNN contra el destino. Pero con una empatía naciente por su dolor. Vigo. Con su mar traicionero. Me enseñaba la lección más dura, el amor no conquista sin sangre. El vacío que dejó Ángel fue como una resaca interminable. De esas que en Vigo te mantienen en la cama con la cabeza latiendo y el alma hecha jirones. Pasé días vagando por la ciudad. Buscando su silueta en cada esquina del casco bello, en las tabernas con fachadas de granito. Donde el eco de las risas ahogaba mis sollozos, en el mirador de a Gran Vía. Con vistas a la ría que ahora parecía burlarse de mí con su calma fingida. Papá intentaba llenar el hueco, me llevaba a su taller. Donde el olor a madera fresca era un bálsamo temporal. El tiempo cura. Hijo, decía, tallando una mesa con manos pacientes. Como esta madera, la lijas. Y sale lo bonito. Pero el tiempo era un enemigo sádico. 2 semanas después de su partida. Recibí una llamada de la Guardia Civil, el barco de Ángel había encallado en los acantilados de Bayona. Durante una tormenta que azotó la costa gallega como un castigo bíblico. Está vivo. ¿Pero herido? Me dijeron. Golpe en la cabeza. Hipotermia. Lo llevan al hospital Álvaro Cunqueiro. Corrí al hospital en taxi. El viento aullando fuera como lobos. El corazón en un puño. Papá insistió en venir, es familia. Aunque duela. Lo encontramos en una habitación aséptica. Con vistas al mar que lo había traicionado. Vendado. Pálido. Pero con esos ojos verdes que aún ardían. ¿Javi? Murmuró al verme. Voz débil como un susurro de olas. Me abracé a la cama. Lágrimas cayendo en las sábanas. ¿Por qué? ¿Idiota? ¿Por qué huir? Él sonrió. Débil, pensé que os liberaba. A ti de mí. A Rubén de la culpa. Papá. En la puerta. Carraspeó, necio. La familia no se libera así. Se repara. Los días en el hospital fueron un purgatorio compartido. Ángel se recuperaba lento, conmoción. Costillas magulladas. Pero el verdadero daño era interno. Un alma hecha trizas por años de negación. Hablábamos horas. Yo sentado en la silla desvencijada. Él con la mano en la mía. Me aterrorizaba ser el villano. Confesó una noche. Mientras la lluvia tamborileaba en la ventana. El amigo que roba al hijo. El hombre que no encaja en Vigo. Le conté mis propios demonios, el miedo a que nuestro amor fuera solo un rebote. Un escape de la soledad compartida. Pero es real. Insistí. Como el mar, a veces furioso. Pero siempre ahí. Papá entraba y salía. Trayendo empanadas de la casa y silencios que se iban acortando. Una tarde. Solos con Ángel. Soltó su propia verdad, te perdono. Hermano. Por todo. Aquella noche en el barco. Fue un error de borrachos. Pero no lo fuimos nosotros. Fuimos cobardes. Se estrecharon la mano.
Un gesto simple que valía más que 1000 disculpas. ¿Y a ti? Javier. Te pido perdón por no verte antes. Por hacerte esconder. El alta de Ángel coincidió con el equinoccio de otoño. Cuando Vigo se tiñe de ocre y el Atlántico se vuelve plomizo. Volvimos a casa los tres, su casa. La de papá. La nuestra. Y la cena que preparamos fue un ritual de renacimiento, caldeirada de pescado. Vino de Ribeiro. Y conversaciones que fluían como el miño. No todo estaba resuelto, las miradas aún cargaban ecos de dolor. Y los rumores en la ciudad persistían como niebla matutina. Pero había una paz frágil. Humana. Tejida con hilos de empatía y tiempo. Ángel y yo retomamos despacio. Paseos por la playa de Samil. Donde todo empezó. Ahora sin prisa, manos entrelazadas a la vista de todos. Besos robados bajo el sol invernal. Él vendió el barco Demasiados fantasmas. Y abrió un taller de reparaciones náuticas en el puerto. Con papá como socio silencioso. Para que no huyas más. Bromeé una noche. En su piso. Cuerpos enredados en sábanas que olían a lavanda gallega. Para quedarme contigo. Respondió. Sus labios trazando promesas en mi piel. Pero el camino no fue lineal. Hubo recaídas, noches en que Ángel se despertaba sudando. Perseguido por pesadillas de rechazo, mañanas en que papá y yo discutíamos por tonterías. El viejo machismo asomando como una ola traicionera. Y los conflictos externos, un artículo en La Voz de Galicia sobre la familia LGTB de Vigo. Que nos expuso al escrutinio público. Protestas en la calle. Apoyo en redes, incluso un tuit viral de un activista local. Pero también amenazas anónimas en el taller. Maricones fuera de Vigo. Garabateado en la puerta. El clímax personal llegó en Navidad. Durante la misa del gallo en la colegiata. Sentados en el banco familiar. Con velas parpadeando y el coro entonando villancicos en gallego. Ángel apretó mi mano. Papá. A mi otro lado. Hizo lo mismo. Fue un gesto pequeño. Pero épico, 3 hombres. Rotos y recompuestos. Bajo el techo de piedra que había visto siglos de secretos. Después. En casa. Con turrones y sidra. Brindamos, por la familia. A pesar de todo. El año nuevo trajo cambios. Me mudé con Ángel al Casco Bello. Un piso con balcón al mar. Donde el viento nos mecía como una canción de cuna. Papá visitaba a diario. Trayendo astillas y anécdotas. Y poco a poco. La herida se cicatrizó. Escribí una carta a mamá imaginaria. Quemada en la playa. Agradeciéndole su valentía heredada. Y Ángel. En una terapia grupal en la asociación. Encontró palabras para su dolor. Ser gay en Vigo es como pescar en tormenta, arriesgado. Pero vivo. No fue un final de cuento, la vida no lo es. Hubo discusiones de celos por el tiempo que Ángel pasaba con papá. Miedos míos a que el amor se diluyera como sal en el agua. Pero cada conflicto nos fortalecía. Como el roble que papá tallaba, doblado. Pero no quebrado. Un día de primavera. En la ría. Con el sol besando las aguas. Ángel se arrodilló, no con anillo. Que en Galicia es opcional. Y dijo, casa conmigo. Javier.
No por la Iglesia, sino por nosotros. Dije sí. Y el mar aplaudió con olas suaves. Hoy miro atrás desde esa playa de Samil, donde el atardecer pinta el cielo de naranjas y púrpuras. Y veo no traición, sino redención. Rubén. Ángel y yo, una familia improbable. Forjada en el fuego del secreto y el amor prohibido. Vigo nos moldeó con su sal y su viento, recordándonos que el corazón gallego late fuerte, incluso en las tormentas. Y en ese latido encontramos no solo perdón, sino una humanidad profunda, donde el dolor se transforma en luz.